Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua pơpŭ kơ sang anŏ mơyang, sang anŏ Nazaret, Yêsu Khua, Maria hăng Yôsep. Ta hmư̆ hrŏm hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 2, mơ̆ng glông 41 truh pơ 52. Rĭm thŭn amĭ ama Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem, djơ̆ hrơi Paskha, lơ̆m ñu hmâo 12 thŭn, tui juăt kơ hrơi anŭn, gơñu đĭ nao mơ̆n pơ Yêrusalem. Giŏng dŭm hrơi anŭn, lơ̆m gơñu glaĭ, čơđai Yêsu dŏ glaĭ ƀơi Yêrusalem, hăng amĭ ama ñu ƀu thâo ôh. Hmĭn Yêsu Khua dŏ tôm khul nao hrŏm, gơñu rơbat hmâo laih ha hrơi jơlan. Laih anŭn kah mơsem ñu amăng khul ƀing gŏp djuai hăng gơyut gơyâo. Samơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn gơñu glaĭ dơ̆ng pơ Yêrusalem sem ñu. Gao tlâo hrơi, gơñu ƀuh laih Yêsu Khua dŏ amăng sang hơduah, dĭng dŏ tŏng krah ƀing nai hmư̆ hăng tơña gơñu. Abih bang hlơi pô hmư̆ ñu dŏ suek kơ tơngia, yua kơ anŏ ñu thâo hăng lĕ glaĭ. Ƀuh ñu, dua gơñu tlang hlĕng, hăng amĭ ñu laĭ kơ ñu: Ơ ană, yua hơget ih ngă tui anŭn kơ gơmơi? Anai ama ih hăng kâo bơngot hyu sem ih. Samơ̆ ñu laĭ glaĭ: Yua hơget sem kâo? Gih ƀu thâo ôh hă kâo khŏm dŏ amăng dŭm bruă Ama kâo? Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp ñu laĭ kơ gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua trŭn tôm gơñu glaĭ pơ Nazaret hăng luă gŭ kơ gơñu. Amĭ ñu djă kơjăp dŭm hiăp anŭn amăng pran jua, hăng Yêsu Khua đĭ tui amăng tơlơi kơhnâo, amăng drơi jan, tôm bưng hiam ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng ƀơi anăp mơnuih. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ta mŭt hrŏm amăng khul jơnum mơyang pơpŭ kơ sang anŏ mơyang. Či laĭ sang anŏ Nazaret, Yêsu Khua, amĭ Maria hăng ơi Yôsep. Sang anŏ Nazaret jing sang mơyang, jing sang puă plai tơlơi mơak rơnŭk rơnua. Yêsu Khua, amĭ Maria hăng ơi Yôsep puă plai tơlơi rơnŭk rơnua mŭt sa jua tơma sa pran. Anŭn yơh sang anŏ yơh Nazaret jing gru hiam brơi kơ abih sang anŏ ană jơnum ƀing ta tơl tui kơ gơñu. Anŭn yơh hrơi anai ta iâu laĭ biă mă brơi sang anŏ ta. Ta kwưh rơkâo Khua Yang Adai wai lăng brơi kơ sang anŏ ta thâo tui gưt kơjăp kiăng khăp kơtang. Thâo čơkă Yêsu Khua mŭt amăng sang anŏ ta. Hmâo Yêsu Khua dŏ hrŏm sang anŏ ta mơak. Ta dŏ lu tơlơi tơnap tơnŏng, samơ̆ hmâo Yêsu Khua dŏ hrŏm sang anŏ ta hmâo tơlơi mơak biă mă. Mŭt sa jua tơma sa pran biă. Anŭn yơh kơ ta čơkă Yêsu Khua bĕ mŭt amăng sang anŏ ta, dŏ tŏng krah ƀing ta. Ta thâo iâu laĭ nanao mơ̆n hăng Yêsu Khua. Pran jua amĭ Maria hăng pran jua ơi Yôsep tơpă mơ̆n, hiam klă mơ̆n. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep, iâu laĭ gum brơi sang anŏ ta mơ̆n, brơi sang anŏ ta hmâo abih bang mơnuih, ung mô̆ ta, ană bă ta, amĭ ama ta, hmâo pran jua tơpă, pran jua hiam klă, đah mơ̆ ta pơjing sang anŏ ta jing sang mơak, puă plai tơlơi rơnŭk rơnua. Kwưh rơkâo Yêsu Khua pơgiăng ta mơ̆ng djŏp tơlơi tơnap tơnŏng mơ̆ng kơdrưh yang sat ngă kơ ta. Brơi ta mŭt sa jua tơma sa pran, puă plai tơlơi mơak rơnŭk rơnua. Amen.